Selamat sore, sekarang saya melaporkan dari Kumpul depan Langgar Ar-Raudah ya. Oke, sekarang kita menyaksikan pemandangan unik di Kumpul, di mana macet secara rapi ya, kabar, tidak ada suara klakson. Mungkin perlu ditiru, ini satu-satunya tempat yang macet tanpa bunyi suara klakson. Oke, seperti yang Anda lihat, rapi sekali macetnya, kabar, tanpa bunyi klakson guys. Masya Allah.